Mon nè'-binè' andi' pèssè sè ta' lowang, cè' nè'-binè' kun tampana sèttong bherrâs sè bâdâ'â, kalambhi sè abâ'-obâ'â, bilâ Kemmès ka Pasar Ghentèng, bilâ Ahad ka Pasar Ghebbhâs. Bâdâ, Bu'? Ghellâng bâdâ, sello' tekka' long-kolong bâdâ. Sèrep kènè pon. La ta' osa atanya urusan dhempo'. Mon rèng binè' kor la bâdâ bherrâssa cokop dâri dhempo' ngangghuy, èngghi napa èngghi? Tapè atas nama rèng lakè' ca'èpon Rasulullah, bâ'na mon andi' rèng binè' jhâ' torot. Jhâ' torot. "Ista'inu 'alan nisa'i bil ora." Bâ'na mon andi' rèng binè' jhâ' torot, iyâ ca'èpon Rasulullah. Apa-napa, Ghustè? Sala sèttongnga binèna bâ'na jiyâ, saporana. Anèka Rasulullah sè adhâbu bânnè ka empèyan, ghi. Èngghi mon empèyan ngartè, iyâ ta' tao kèya. Binèna bâ'na jârèya, mon la lebur nompo' kalambhi, pas lebur aghâjâ, alès korang mapan ècokor, obu' arsa ta' mapan èpapandhâ'in, pas kalambhi abâ-obâ, segghut kalowar saarè pa' kalè, pastè dhâddhi fitna ka bhâlâ, maso' akal. Sè rèng binè' sakejjhâ' mellè jhuko', sakejjhâ' ngonè'è ana' sakola, sakejjhâ' mellè sabhârâng-sabhârâng. Oca', "Jhâ' dâ' emma polè, ro la." Pas HP anu, sè aghellâ' kadhibi'. Padahal bânnè toronan ghilâ, ghâruwa. Coma sedekah sè palèng bhâghus nyabâ' sè tadâ' rèng tao. Dhâddhi mon sè lakè' asedekah, jhâ' bhâk-rembhâk ka rèng, palèng bânnya' parètongan rèng binè', ko'. Rèng binè', apa jhâ' rèng mangkèn naraka sè bânnya' maso' naraka rèng binè'. Arapa polana? Kadhâng ta' kodhungan. Alhamdulillah, malem mangkèn akodhungan. Ta' tao mon lagghu'. Sapa sè ngurus ko' jârèya? Mè' bânnya' rèng binè' maso' naraka gara-gara kadhâng asalebârân. Ngoca' ustad tèng ta' tolè iman. Tèng tolè parasaan. Lagi ana mangkè. Rèng binè' salalu. Bân ghu'-lagghu', ghu'-lagghu' nèka. Ta' onèng dâpa' ta' dâpa'. Mon rèng lakè'en sèttong, rèng binè'en 50. Rèng lakè'en sèttong, binè'en, dhâddhi rèng binè' mon sè lakèna bilâ polè jhâ' kabherrâ. Mon terro dhâddhi rèng binè' sowarghâ rèng lakè' dhukung. Bâ'na mon bâdâ sè suka mèlè ka engko' sè mènta'aghi, yâ. Mènta sapa? Mènta'aghi sèhèr. Jhâ' la rèng binè'. Yâ, rèng binè' tèngghu ca', iku mangkana di pamarènta ta' ollè abinè polè kecuali ada tanda tangan dari sè towa. Èngghi napa èngghi? Amit, èpamorètta, èpamorètta. Pèghâbâyâ napa? Mon pas èpamorèt. Bu-tabbuna jiddur kènè' ghâllu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah, amma ba'du. Para ulama, para kiai, para ghuru sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jajaran panitia sekaligus Bapak Kapala Dhisa Bâru Bârâ' sareng sadhâjâ hadirin hadirat, utamaèpon masyarakat Bâru Bârâ' rahimakumullah, dalam rangka hol Bhuju' Kallam neng tempat sè barokah, jelas barokana bahwa serbaguna bhâkal èobâ majelis taklim. Amin. Mon ètegghu dâri kabâdâ'ân lapangan, coma kanganangan korang sesuai, bersinar malam hari ini, teppa' ka pangajiân hol bhuju' sè barokah. Nèka kan kèng barokah nèka. Kaulâ panjhennengngan sadhâjâ apangghi è ka'dinto tempat ollè barokana bhuju', disertai barokana para, jelas nèka pon. Shalawatullah wa salamuhu, Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr moghâ pagghun dâ' ka junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka kaulâ panjhennengngan kaangghuy ollè syafaat, ollè pertolongan, dukungan Nabi Muhammad. Jelas nèka pon. Nèka kodhu romasa, kodhu rassa'aghi, bân kodhu sadari bahwa papangghiyân malem mangkèn mornè. Pertama, inayah dari Allah, syafaat dari Nabi Muhammad, barokah dari para ulama, sekaligus barokah bhuju' orèng mandhi nèka, tarètan. Mon ta' dimandhi la ta' kèra kenceng biyân ghântong. Èngghi napa èngghi? Kaulâ kèya nèka ollè barokana bhuju' kallam. Pas along-polong bân orèng bânnya', kèng ngampong ka ulama sè bânnya' massana. Mon karo kaulâ kadhibi' theng-othengngan 50 bik. Èngghi napa èngghi? Parlo nèka, tarètan. Hadirin rahimakumullah. Dhâddhi, barokah nèka kodhu akui, jelas nèka. Padâna bân yawalin ghellâ' tawassul, sampè' bât sahabat, tabi'in bân para ulama, mon ta' kèng parlo barokah napa? Buktèna Ra Hasan maos tawassul ghellâ', "Wa nafa'ana Allahu bi ulumihim." Pertama, mandhâr manfaata èlmona para ulama sè ampon tèbâ dâ' bâdân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, bhâghus aghuru secara langsung otabâ ta'. Ngartè, Pak, ghi? Nomer dua, khososan ghellâ', "Wa afadha alaina bi barakatihim." Rang-morang, mellak, tama' orèng Madhurâ. Ta' cokop "wa nafa'ana bi ulumihim", tapè adhâbu "wa afadha alaina bi barakatihim". Mènta tampessa, mènta lowana, mènta anyo' kalabân barokana du'ana ulama bân èlmona para. Dhâddhi nèka ghun ulama, tadâ' laèn nèka, tarètan nèka. Mangkana ulama nèka pejuang, penerus Rasulullah, andi' titel warasatul anbiya. Sampè' mangkèn dhâri karoman para ulama bân bhuju', sepakat ra'yat Bâru-Bârâ' khususèpon kaangghuy mabâdâ hol. Nèka kan kèng orèng mandhi, ampon 3 taon ka samangkèn, lambâ' ta' èsarassa'aghi taon saponapa sè sèdhâ. Baru muncul 3 taon ka samangkèn èbâdâ'aghi hol. Èngghi napa èngghi? Orèng pas kenceng kabbhi sè nyombhâng. Èngghi napa èngghi? Iyâ, mon sombhângnga ta' maca'a, iyâ bâdâ sè bânnya', iyâ bâdâ sè tek-ngètek, la biyasa. Anapa mè' bâdâ sakonè'? Karna di rumah aja. Pola bâdâ roma ta' bisa nyarè. Tapè kakompakan parlo. Ta' bisa tanpa kakompakan, ta' bisa tan muncul, Pak. Dhâddhi kakompakan nè modal pokok kaangghuy kelestarian, mensuksesan papangghiyân dalam rangka hol panèka. Mangkana Rasulullah adhâbu, neng hadis qudsi èdhâbuwâghi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Alam sè bâdâ, kaulâ bân panjhennengngan nèka alam, Pak. Anèka kèng sabâb bâdâ Nabi Muhammad. "Laulal wi'am lahalakal anam," mon ta' ghellem kompak, ta' dhâddhi pangajiân. Èrembhuk bersama, èbâdâ'aghi ketua, bâdâ wakil ketua, kesemuanya yang ada struktur harus diakui oleh semua pihak di bidang kejujuran. Insyaallah. Nèka sè pon èangkat nèka. Du'aaghi mandhâr saterrossa ila yaumil qiyamah ron-tumoron. Amin ya rabbal. Lah, nèka tèngka sè parlo ètiru, Pak. Tèngka kadhi panèka sè parlo ètèndhâ sampè' ron-tumoron. Ya Allah, mandhâr bâdâ panerrossa sèra panegga' partama mabâdâ hol almarhum. Ca'èpon Rasulullah, mon laèn dhâri tèngka jârèya ta' ollè èkaèrè' rèya. Dhâddhi sè coma sè èkaollè èkaèrè'in, partama, orèng sè bhâghus akhlak, teppa' è bâdâna, mapan tèngkana, bân orèng sè royal kaangghuy anafa'aghi, tamaso' parjuwangan aghâma, nèka wajib tèndhâ, salaèn nèka ta' bisa nèka, tarètan. Ta' ollè tèndhâ, ta' ollè. Nèka hokomma wajib. Walaupun ta' nyampè' karna abâ' ghun terro sè nyombhângnga, tapè apa boleh buat mon abâ' èkabâlânjhâ la ta' mendhâng. Pagghun ollè ghânjhâ. Hadirin rahimakumullah. Lah nèka kasadaran ngonjhâng tanpa dugaan, karna mon èbitong kan bânnè ghun 200 nèka. Insyaallah mèghâ Pa' Ibu bâdâ nèka. Nèka kabbhi nèka kor sesuai kalabân niyat, Pak. Rasulullah nèka adhâbu, "Atadruna manis sabiquna ila dzillillahi azza wa jalla?" Bâ'ân dâpa' taowa kabbhi, karna ommat rè ghu-lagghu pastè arebbhu' kaangghuy ngaop ong-naongan sè kaaghungnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra ka'dinto, Ghustè? "Alladzina idza u'tul haqqa qabiluhu." Iyâ rèya ra'yat bâru-bârâ' khususèpon. Bilâ èpaènga' sadar, bilâ èbâlâi aromasa, èajhâk bersatu ta' komet, ajâ ghu-lagghu' bâdâ jaminan ngaop neng arsy Allah Subhanahu. Amin, ya rabbal. Bâdâ polè, Ghustè? Iyâ bâdâ. Pasèra? "Wa idza su'ilu badzaluhu." Bilâ èpènta'è pendapat, aberri' pendapat. Dhâddhi, manossa panèka, tarètan, tamaso' sè wajib mon bâdâ sala sèttong ra'yat otabâ tokoh mènta pendapat dâ' ka masyarakat kaangghuy mabâdâ panèka harus berri' pendapat sè bhâghus. Panèka orèng ghu-lagghu' sè bhâkal ngaollè arsy Allah Subhanahu. Kan ghun ghâruwa, tarètan. "Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq." Kasoghiyân, ghâghântengngan, karaddhinan, kakaja'an, kaharmonisan, sadhâjâ kasennengngan bhâkal ancor, kecuali rang-sabhârâng sè bâdâ è ajunan Allah nèka bhâkal langgheng. Narakana ta' berubah, sowarghâna ta' berubah. Nèka sè èpakon rebbhu', tarètan. Dhâddhi, empèyan soghi tadâ' artèna mon ta' kèng teppa' jhâlânna, karna rejhekkè dâri Allah, pabâli ka Allah. Dâ' remma sè èkoca' èpabâli ka Allah, sesuaiaghi kalabân tempat sè masthè, èbâghi ka amal jariyah, èbâghi ka pangajiân, èsabâ' ka masjid, èsabâ' ka madrasah, èsabâ' ka pasantrèn, èsantonaghi neng ana' yatim tangghâl 10 bulân Muharram, mon ta' bisa makè tangghâl 24 padâ. Makè tangghâl 24, Pa'. Èsèdhâ'aghi bâdâ tatangghâ matè nga' ri-bâri'in, kèng ta' patè bânnya' sè alabât. Arapa polana? Kè'-lakè' tako' ka korona, nè'-binè' tako' sè èghibâ, bânnya' ghâllu rèng. Bhender, Bu'? Mon ècapo' korona, adhu, rammè sè maca Barzanji. La ilaha illallah, amanun minat ta'un, Muhammadur Rasulullah, ta'nun bit ta'un. Ètènya'aghi tèng teppa' ka orèng sè ta' tao ponapa, kèng la nabâng. Empèyan nabâng sèra, Bu'? Nabâng ta'on. Dhâddhi ustad sè maca ènyamaè ustad ta'on. Kèng dâri tako' matè, nabâng, tapè niyatta bânnè noro' ta'on. Mon carèng lambâ' mata apa, mata hialap komaran nèko. Hadirin Allah. Nèka hikmah, Pak, hikmah. Dhâddhi mon pajhât aromasa bahwa matè, empèyan matè sakejjhâ' aghi, ta' kèra bit polè. Atobhât, Pak. Atau, la nèka, alladzina idza u'tul haqqa qabiluhu, bilâ ra'yat jiyâ èpaènga', sè ta' abhâjâng pas abhâjâng, sè sakola nyala pas ambu, sè dengki pas ngorangè, sè curang pas ngorangè, sè ta' patè bhâghus tèngkana pas ambu, rè nyamana ollè barokah bân ollè pètolong dâri Allah. Husnul. Hadirin rahimakumullah. Ghellâ' èawali kalabân Yasin, Pak. Marè Yasin pas tahlil. Arapa mè' ta' langsung èkowa? Yasin nèka, Pak, lima quri'a lah. Yasin nèka tergantung sè maca'a. Rasulullah adhâbu, "Mon bâ'ân aziarah, acabis, nyalasè," mon ca'na Madhurâ. Aziarah nè mon ka kobhurân ama'na. Napa ghunana mabâdâ hol ka ju'-bhuju' ghâruwa? Sèghâ tadâ' lama', kadhâng sandal èghâbây lama', mon ghi' è tèmor, èngghi napa èngghi? Mangkèn alhamdulillah pon bâdâ majelis taklim, bâdâ lama' nèka pon nèka. Napa tojjhuwân bân napa ghunana? Mon èkèra tadâ' ghunana, ma' nyarè lako kabbhunan neng è las-alas. Èngghi napa èngghi? Rasulullah adhâbu, entar ka bhuju' jârèya dalam rangka hol sekaligus tahlil bersama, sèttong ibrah. Ponapa ibrah, Ghustè? Bâ'ân ma' lè aromasa, jhâ' sakejjhâ' aghi bâ'ân bhâkal padâ. Bân rèya, mon padâ bân bhuju' pendhânan. Tako' ta' padâ bân bhuju' mè' padâ bân makam sè bâdâ è bârâ'ân, sè pon lang-èlanggân sèttong paèsèna, ghâru. Bâdâ tadâ'? Panèka ka bhuju' ghi' bângon, bhuju' kallam. Tako' padâ bân makam sè bâdâ è ghir bârâ'ân bhuju' kallam. Congo' bhâi. Paèsan pon èlang, bhâdhânna pon ka bâbâ tabun, kan orèng ta' kèra tao. Mangkana Rasulullah adhâbu, "Jhâ' sakènga orèng bhâru bârâ' jiyâ tao ka mas'alana berrâ' sè bâdâ è dâlem kobhur, ella ta' kèra nabâng dhunnya, ella la ta' kèra di'-odi'i alas, pagghun molè bilâ dâpa' bâktona ibadah." Èngghi napa èngghi? Berarti orèng sè ta' lè-molè nabâng pèssè, iyâ la aromasa. Nèko hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi sè partama, sè bhâkal arebbhu' arsy Allah, "Alladzina idza u'tul haqqa qabiluhu," mon èbâlâi, empèyan èbâlâi, abhâjâng, atoro', empèyan sala ambu, pas atoro', nèka ollè ong-naongnga arsy Allah. Nomer duwâ', sèra'a bhâi, mon èberri' parembhâghân, èpèntaè parembhâghân, èpèntaè parsetujuwân, sekaligus mabâdâ hol, dâ' remma sè nyaman rèya. Mangkana bâdâ panitia. Yâ sombhângan, bârâmpa'an? Yâ sakèyan. Kèng biyasana mon urusan akhèrat bâr-tinabâr. Èngghi napa èngghi? Pola satosan kèna, iyâ, mending nga' sandhi' toko mon ngangko. Lo'-molo' nè'-binè' ta' patè nyaot. Teng dimma bâ'na, Ka'? Dâteng rapat è dim Masjid Karang Tandis. Acara apa? Hol. Lah, hol polè. Ta' kèra ri'-bâri'in, padâ ollè sataon. Mon nè'-binè' andi' pèssè sè ta' lowang, cè' nè'-binè' kun tampana sèttong bherrâs sè bâdâ'â, kalambhi sè abâ'-obâ'â, bilâ Kemmès ka Pasar Ghentèng, bilâ Ahad ka Pasar Gebbhâs. Bâdâ, Bu? Ghellâng bâdâ, sello' tekka' long-kolong bâdâ. Sèrep kènèpon. La ta' osa atanya urusan dhempo'. Mon rèng binè' kor la bâdâ bherrâssa cokop dâri dhempo' ngangghuy, èngghi napa èngghi? Tapè atas nama rèng lakè' ca'èpon Rasulullah, bâ'na mon andi' rèng binè' jhâ' torot. Jhâ' torot. "Ista'inu 'alan nisa'i bil ora." Bâ'na mon andi' rèng binè' jhâ' torot, iyâ ca'èpon Rasulullah. Apa-napa, Ghustè? Sala sèttongnga binèna bâ'na jiyâ, saporana. Anèka Rasulullah sè adhâbu bânnè ka empèyan, ghi. Èngghi mon empèyan ngartè, iyâ ta' tao kèya. Binèna bâ'na jârèya, mon la lebur nompo' kalambhi, pas lebur aghâjâ, alès korang mapan ècokor, obu' arsa ta' mapan èpapandhâ'in, pas kalambhi abâ-obâ, segghut kalowar saarè pa' kalè, pastè dhâddhi fitna ka bhâlâ, maso' akal. Sè rèng binè' sakejjhâ' mellè jhuko', sakejjhâ' ngonè'è ana' sakola, sakejjhâ' mellè sabhârâng-sabhârâng. Oca', "Jhâ' dâ' emma polè, ro la." Pas HP, anu, sè aghellâ' kadhibi'. Padahal bânnè toronan ghilâ ghâruwa. Èngghi napa èngghi? Iyâ, enga' jârèya la. Sampè' ancor ommat iyâ ghârâ-ghârâ jiyâ. Rasulullah adhâbu, "Ittaqud dunya wan nisa." Ngastètè bâ'na mon èberri' dhunnya, èpasoghi bân Allah, tako' kèng teppa' ka soghi solakan, karna sè marosak orèng Islam, orèng sèyang malem è kamma padâ mèkkèr ka otak mèlo bhâjâng sobbhu. Tadâ'. Karo engko' pas lagghu' rè padâ bâbâs, iyâ ta' sèram tang bhâlta rowa la jelas. Èngghi napa èngghi? Jelas, engko' mon ta' bâbâs rè bâgiyân tang tana rèya, tang bhâko, ta' mèlo ko', ta' karo pèssè. È kamma bâdâ orèng sè padâ stres ghârâ-ghârâ ta' bhâjâng Jum'at, bâdâ? Stres ta' bhâjâng Jum'at bân ta' berjamaah sobbhu, bâdâ? Tadâ'. Bâdâ orèng stres ghârâ dhunnya ghemmet, kapra jiyâ. Dhâddhi kabbhi ujung-ujungnya bilâ dâpa' alhakumut takasur. Orèng sè la karo nompo' dhunnya jiyâ bhâkal maloppa, loppa dârâtan, loppa ka Allah, loppa ka rèng towa, loppa ka ghuru, loppa ka sè binè', ana' terros, arebbhu', èngghi napa èngghi? Tèng la sukses asepèdaan, kan bâdâ sepèda sè tèngghi buri'in ghâruwa. Mondhul, pas sè binè' agoncèng, sè binè' sè lajâ sè neggu' ka sè lakè', sè kacèr abit-bit salèbbhârrâ. Kan bâdâ ghâruwa, sepèda napa nyamana ghâruwa? Sepèda nyèksa, anapa? Yâ, biksen, kan ko' sepèda nyèksa. Enga' ghâruwa pon, Pak. Lha, mangkana hadirin rahimakumullah, alhamdulillah. Sokkor alhamdulillah bâdâ pangajiyân. Anèka ghi' mastè semangat. Anèka orèng sè iman dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Bân mandhâr abhârengnga dâ' ka alam sowarghâ. Amin ya rabbal. Karana orèng panèka, Bu, ghu'-lagghu' pastè bhâkal apolong bân orèng sè èkalèburi neng alam dhunnya. Bân orèng panèka pastè segghut enga' dâ' ka monyè-monyèyan sè èkèdhing kopèng. Dhâddhi, perhatikan amanah Allah, kopèng. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Mon empèyan segghut ngèdhing nèka, insyaallah pastè segghut ca-maca iyâ, mon segghut ngèdhing saronèn, èkajâ' ngajhâ. Napa ca'na empèyan kabbhi ghâruwa? Napa sè èkalako empèyan bhâkal èghibâ Sidina Utsman nèka sahabat. Sèttong bâkto nè dâteng lèng-lèlèng, dâteng rabu nyos-mèyosan nèka molar. Èparèksanè, "Sidina Utsman, apa? Ponapa ajunan mè' molar ghellâ' tadâpa' ka kerrang tandhes?" Buh, engko' ma' ta' nangèsa. Aèng socana Sidina Umar tèghâ aghili ka jhânggu'ân, lanjhâng jhânggu'ân. Dâri dherressa aèng socana. "Aponapa mè' molar ghellâ' dâpa' ka bhuju' è morjâna?" Engko' mè' ta' nangèsa. Rasulullah pernah adhâbu, èkowa. Kadhi napa dhâbuna? "Al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah, wa akhiru manzilin min manazilid dunya." Kobhurân rèya urusan lu-ghâlluna neng akhèrat, dhi-budhina urusan mon la ngadhep ka kobhurân, yap-siyap. Kalakowan sè èghibâ hajji, sè èkasadhâka, sè èghibâ bhâjâng, sè èkapètra, sè èsombhângaghi bhâkal èghibâ kabbhi. Arèya sè bhâkal èsidhâng lem kobhurân. Orèng matè rèya mon ta' bhâjrâ karowan odi', kèng mon sè bhâjrâ karowan kèng tadâ' orèng sè adhaptar matè. Bâdâ ghunto? Tadâ'. Orèng ri'-bâri' sè tèghârâng sabârâng kèng tako' matè. Èngghi napa èngghi? Sè lakè' possa, "Engko' rè dâ' remma, Lè', Ka'?" Abbâ, "Engko' rè dâ' remma, Lè'?" ka sè binè'. Ana'na ngoca', "Ko' amma bulâ nèko, Pa'?" "È dâ' emma engko' rè, Cong." Rèpot bâng-sèbâng, ghi' ta' kèyamat, karo ècapo' panyakèt èngghi napa èngghi? Enten ongghuwân, dhâddhi mon ri'-bâri' la ta' ngejjhit kèng pon dâri. Sakejjhâ' innalillahi wa raji'un, innalillahi wa raji'un. Kaulâ andi' kanca tèghâ stres gara-gara innalillahi wa inna ilaihi. Bânnè polana ngèdhingnga matakerjhât, èngghi napa èngghi? Sèttong ghi' ta' marè, wa' disalamate polè. Sèttong sampè' tahlilan ta' lancar, bânnya' ghâllu bâkto ta' noto. Èpasèttong, ila ruhi jamil muslimin muslimat, bhender ghânèka pon ghânèka, tan. Ècapo' kakabbhi. Karo sè tadâ' nèka dâri sapora, sè bâdâ mandhâr ghi' berkat omor. Amin. Dâ' remma sè ngoca' berkat omor. Orèng sè ngoca' berkat omor, lakona bhâghus. Odi'na neng alam dhunnya èalam bân Rasulullah, tang ommat sè bhâghus rèya, lanjhâng omor, bhâghus lakona. Èkaparcajâ masyarakat di bidang kajujuranna. Ajiyâ nyamana tang ommat sè iyâ, tang ommat sè ta' bhâjrâ, iyâ jârèya lanjhâng omor dhâddhi ra-ghura, sala ta' setuju tokang fitnah. Kabârâ' nèka pastè bâdâ. Yâ, la anu polè, sapa jiyâ katowana jiyâ la. Ton adâ' è bâdâ ma'an pèssè. Nèka pastè bâdâ nèka. Èngghi napa èngghi? Hadirin rahimakumullah. Maka dhi ka'dinto samarèkan nèka, pong-pong bâdâ kasempatan bahwa dân kaulâ ta' abit polè odi' neng alam pas dimolè. Sè èbâca kan karoghân pètto' 40, nyato la ta' èca-bâca, Bang. Èngghi napa èngghi? Jhâ' kabâlâ pangkat, jhâ' kabâlâ soghi, bilâ matè sakejjhâ' tadâ' urusanna neng alam karo mon ghi' odi' ghuru èrasanè sakonè' nèng-tèng dhârângan sè tèng-tèng, èngghi napa èngghi? Mon la matè tadâ' urusan, kènga'è dhing la matè, kènga'è dhing la matè. Patè ta' kèra bhunten polè tamaso' musibah sè rajâ. Sèra nèka sampè' malaèkat maot matè kèya. Ghu'-lagghu' dhing la matè kabbhi, malaèkat maot mator ka Allah, "Ghustè, apa malaèkat maot? Sobung sakalè, pon. Adâ' remma, bâdâ sè ècapo' corona, bâdâ sè matè bârâ tabu', iyâ, bâdâ sè matè tabra'an. Bâdâ remma malaèkat, èngghi sobung bâgiyân napa, Ghustè? Ah, bâ'na ta' matè, yâ?" "Bo, abdhina tokang nyabut, Ghustè." "Ah, engko' adhâbu, 'Kullu nafsin dha'iqatul maut.'" Adhu, pas berangkat yâ tempat-tempat antarana sowarghâ bân naraka. Ècabut, ècabut. Malaèkat maot. Dhâddhi, empèyan jhâ' repot, jhâ' bânnè kerengko' mèkkè malaèkat maot matè. La tennang empèyan, Pak. Èngghi napa èngghi? Kèng ko' padâ ta' kabhuru mon polana. Sanèka. Kaulâ andi' tatangghâ nyamana Samo. Noro' anggota kifayah dâ' kaulâ. "Mo', dâ' remma rè, Mo'? Bâ'na nyombhâng." "Nyombhâng, kèng ko' ta' dhuli ngala'-ngala' dhi-budhi kadhibi' ko', èko." "Sapa sè latèn?" "La toro' dâ, ta' kèra ngèdhing bâuna. Mala dâ' orèng èko." Dhâddhi ca'na Rasulullah, ca'na Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "U'budillah ka'annaka tarahu, wa 'udd nafsaka bil mauta." Bâ'ân jiyâ pabhâghus ibâdâna ka Allah, bâ'ân rèya paaromasa jhâ' bâ'ân anggota kifayah. Sakejjhâ' aghi' bhâkal èpèngko. Èngghi napa èngghi? Matèna ta' ètemmo, mon ta' bhâjjhrâ, matè neng è Malaysia. Bângonan è budi, ta' ngenneng. Bâdâ tadâ'? Bo ta' lècèk Kanjeng Nabi ghâruwa, ta' lècèk. Rasulullah adhâbu, "Wa la takhtalifil ahwa, tabnuna ma la taskunun, wa tajma'una ma la ta'kulun." Sènga' bâ'ân jhâ' salalu norotèn hawa napso, yâ. Napso jiyâ duwâ', mon teppa' ka sè jhubâ' palang bâ'ân. Kadhi ponapa, Ghustè? Abângon jhungghântengngan kèng ta' kenneng. Abângon lamarè ta' èkolè'èn berangkat ka Malaysia, bâdâ sè berangkat ka Bali, bâdâ sè berangkat ka Jakarta. Iyâ, bâdâ sè nyaman-nyaman karo ajhuwâl bu-sabuna bâng ghâmpang, sè pentèng rajâ hasèlla. Terro ngolè'na ro. Dâteng dâri Malaysia ngolè'èn, marè ngolè'èn berangkat polè. Mè' mangkat polè bâ'ân. Arowa è dâlem jeddhing tadâ', lèncak tadâ', lomari tadâ'. Dâteng dukalè'na, mellè lomari, aghâbây jeddhing, mellè kasor, mellè TV. Berangkat polè, karè apa? Korden bân keramik tadâ'. Ding nomer tello'an pas bâdâ telpon, jhâ' la matè. Ana' ta' dhi' ngenneng, iyâ. Bâdâ napa bâdâ? Nèka terjadi, mon ta' pajhât lèng-lèlèng samodhurâ, è kamma sè bânnya' roma ta' kennengngan panèka. Bâdâ karo sè kennèng tan-tètan sè kempa' sè pon bengngè ghâruwa. Kan tètan sè kempa' ghâruwa, lèma'an bân sè matè. Èbâsaghi lè karo mappa'an ka èpotoghu, "Duh, ya Allah, astagfirullahaladzim." Ngalèlèng, ngalèlèng, ngalèlèng. Nèka Rasulullah sè adhâbu nèka ta' lècèk nèka. Gara-gara ghun kabbhina bâng dhunnya. Mangkana Kè Busiri adhâbu, "Wa khalifin nafsa wa syaitana wa'sihima, wa in huma ma hafadnaka fattahimi." "Wa in huma ma hadakan nusha fattahimi." Sènga' mon napso bân sètan ngajhâk ka bâ'ân masem-lemmes, bâ'ân kodhu curiga. Sètan nèka bâdâ duwâ', bâdâ syaithanul jin, bâdâ syaithanul insi. Bâdâ sètan dâri jin murni, ko'-nako' neng è rit-berrit, aghâru nyaman sètan. Bâdâ sètan dâri manossa, ghâl-tongghâl kalabân empèyan, kèng bânnè empèyan. La-bâlâ po-sapopo. Dâremma carana, Iblis nè bilâ pon para' manjheng bâkto bhâjâng, nèka manggil bâgiyân ra-kalora'an, andi' kalora'an kèya, ètugas. Iyâ, iyâ, adâ' na' kapètang kalora'an, yâ. Ponapa, Kèyaè? Ka Iblis. Bâ'ân satèya entar ka orèng sè abhâjâng rowa. Sè nokang ro, carana. Iyâ, mon bisa, jhâ' pabhâjâng. Tamoy, iyâ, bâ' dâ' remma, dâ' remma. Sarè bur-lebbhurrâ apa? Iyâ, HP. Pamain-pamainan HP. La ta' abhâjâng. Mon ghi' terpaksa abhâjâng, pola mon bisa dhuhur kol 12 4 mennit, pas sampè' kol 3, asar korang saparapat. Mon can Iblis. Iyâ, mon empèyan enten, mon empèyan bânnè, Pak. Kèng karo mon empèyan tèghâ mondur, berarti ècapo'. Ècapo'. Sètan ghânèka. Iyâ, mon pagghun ghi' abhâjâng, ganggu. Atèna rowa sè enga' ka pèssè. Bânnè atèna sè ka naraka, enga' ka pèssè. Dâ' remma tang bhâbâng rowa bâ' èbâjârânna. Sami Allahu liman hamidah. Ding tang bhâkor bâ' pajhughân bârâmpa. Colo' sami Allah, atè rèng sabâ. Ghuru sètan, ghuru. Mon ta' ghellem sukses, ibi kanè, ya Allah, ya, ya, dana, dana, dana. Dâ' remma bâ' ini tugas bân ko'. Mangkana jhâ' orèng tèngè semma'in pas maca Al-Qur'an ngapallaghi, ngatammaghi, bâdâ sè awirid Al-Qur'an. Ghuru nyalèp, bân iblis ghuru sètan wis buwâng ka tasè' kabbhi. Sardadu-sardadu bâgiyân tugas-petugas èbuwâng ka tasè'. Mangkana palèng berrit tempat è tasè'. Panangkès Al-Qur'an. Karna hisnun minasyaiton, rujhan fil mizan. Al-Qur'an sapa sè èbâca rèya èpasalamet dâri gangguan sètan, iyâ maberrâ' dâ' ka tèmbhângan. Bâca, Pak. Sèra sè ta' bhuto ka Yasin, jhâ' kabâlâ pa' sapa. Kecuali bapa' sè ta' endâ' ka Islam. Kecuali orèng sè orèng lowar, mon kèya nyama Islam, kèya la ta' abhâjâng, bhuto Yasin, èngghi napa èngghi? Mangkana ghellâ' sambutan Yasin bersama. Dhâddhi Yasin palèng unggul. Karna Yasin nèka artèna Al-Qur'an. Tadâ' pangajiân. Acara yang kedua, pembacaan surat Kahfi bersama. Bâdâ tadâ'? Tadâ' pagghun Yasin, hadirin rahimakumullah, Maka dhi ka'dinto, dân kaulâ ghun sakadar pangèssèyan sè utamakan sè akadhi dân kaulâ, mon sala beccè'aghi, dân kaulâ manossa kong kèng talanjut, kong kèng jhâ' la kabâdâ'ânna, dhu dâ' remma jhâ' kaulâ ta' ghellem ghi' èonjhâng bhâi. Polana dhu malem kaulâ kanto. Sè arè napa ghuru pidato kanto, ghuru pas ngoca', "Arèya sè nèngghu neng satèya rèya, sè nèngghu dhu malemma." Dhâddhi mon pidato rè padâ pas ngoca', "Tongghâl sè dhu malemma jârèya, la posang sè bâca." Ta' kèra can sè ngonjhâng nyamana ghi' napa èngghi? Iyâ, yang namanya rejhekkè la ta' taporop, bâdâ bâ panggilan. Èngghi napa èngghi? Jhâu-jhâuwân, ma' kèkè julina ro. Arona bâng modâna rowa. Ètao rè bâri' jhâ' bârâmpa dhâggi'. Nèka jhâ' ko'-tako'. Bâdâ usulan dâri panitia. Apa rè la? Apa rè la? Pèssè, bâri' masker, Pak. Kaangghuy pembangunan Bhuju' Kallang. Sadâ'-ridâ'. Andi' 100 jhuluwaghi. Andi' 50 bâghi. Andi' 20 pakèrèm. Sè 2000 paabhâreng. Malè ta' temmo jhâ' sako. Ayo, panggalengan tana, pola bâdâ anu, bâdâ dus-dus. Dhuli. Bâdâ sè ajhâlân, enten namong korban 50.000-an bânnya' nè. Parlo, parlo, ghuru, parlo, parlo. Nèka nyamana, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayya'tiya ahadakumul maut." Mayu bâ'na mon andi' pèssè, zakatèn dhunnyana, sadhâkaè bâ'na mon ta' dâpa' ka target, pong-pong bâ'na ghi' ta'. Dhu mon la matè bâgiyânna ka sapa? Èngghi napa èngghi? Ma'lè bâdâ ghunganna èberri' rejhekkè bân Allah Subhanahu. Torè sèra nèka, sè bâgiyân Manggalang nèka. Siap, molaè siap, maca Burdah marèna. Jhâ' rajâ, ngangghuy kobâsa rajâ, ghuru. Mon ghu tangghung kènè' ghâllu. Oke. Napa tekket-tekket nèka. Èssak parapatan padâ. Karpon possa', ghuru. Ki. Ngatè, Pak, ki. Walhamdulillah, ki, bâdâ sè mènta. Coma, mon urusan sè ghellâ', mon urusan amal kaangghuy nèka, bâk lèya. Ana pola nèka, ki. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. On-laonan, mè' lè mèlo kabbhi. Ya Rabbi hayyi' lana min amrina rasyada, waj'al ma'unatakal husna lana madada. Ya Rabb bil Mustafa balligh maqasidana, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Onta laghi mon bâk jhâu, makè ta' jhâu laghi padâ. Mon èbâsaghi bâk ayèng-kèlèyang bâk sakè', jhâ' dântè' jiyâ. Mon èbâsaghi olè aya' kèlèya' jiyâ berarti la iman. Yâ, jhâ' dântè', jhâ' dântè', nyarè sè ghâmpang, yâ. Wa la takilna ila tadbiri anfusina, fan nafsu ta'juzu an islahi ma fasada. Ya Rabb bil, sambil jawab. Mustafa balligh maqasidana. Muhammadun sayyidul kaunaini wassaqalaini wal fariqaini min urbi wa min ajami. Ya Rabbi bil Mustafa. Mon sè buruk, jhâ' kala' toko ghâgghâr, pèh, tarèma dhâggi'. Nyarè sè sekken, sè sekken. Mon sè 2000 pabhâreng, lè ta' peddhâng ka sè mènta. Summa ridha an Abi Bakarin wa an Umarin وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا. ذنوبنا إن فكرنا فيها كثيرة، ورحمة ربنا من ذنوبنا أوسع. يا رب بالمصطفى. يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت، إن الكبائر في الغفران كاللمم. يا رب. Mon ta' buwâ', tota' ghâllu, tota' ghâllu. Ma' dhâmmang. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بال مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب. نعم سرى طيف من أهوى فأرقني، والحب يعترض اللذات بالألم. يا رب. Aponapa mè' penting èpèntèn amal? Tandhâ-tandhâna orèng calaka' lebur nompo' dhunnya. Lebur nompo', sè èkoca' nompo' dhunnya nèka andi' kasoghiyân, azakata èman, asadhâka'a berrâ', sè sombhângaghi dâ' sabhârâng bânnya' parèto, tandhâna orèng cala'. Mangkana dhunnya panèka, tarètan, bân Allah ta' pernah èbahas bân maso'en sowarghâ bânnè polana dhunnya, mon ta' bhâjjhrâ maso'en naraka ghârâ-ghârâ dhunnya. Ghu'-lagghu' nèka ca'èpon Rasulullah, nèko hadis. Ghu'-lagghu' rèya bâ'ân pong-pong ghi' odi' palebur asadhâka. Pong-pong ghi' andi' palebur asadhâka. Terros, mon ghi' ta' marè, terros, terros. Masih bânnya' sè anu jhullu. Terros, terros. Pong-pong ghi' odi' palebur asadhâka. Anapa polana? Ca'èpon Rasulullah, ghu'-lagghu' bhâkal bâdâ orèng asadhâka ka sampèyan. Nèko hadis, ghi. Insyaallah tèbâ bân insyaallah dâpa' kèng ta' èkapèkkèr. Akhèr zaman rèya bhâkal bâdâ orèng asadhâka dâ' sèttong orèng. Satella dâpa' dâ' ka orèng sè èsadhâka'ana, orèng sè èsadhâkaè pas ngoca', "Adhu, sakènga bâri' bâ'ân." Angghep tangghâl 27 bulân pasènèpon. Otabâ arè tellasan ater sarong. Enten rassa'aghi bhâi. Tapa arè tellas ater sarong. "Ya, ya, tang zakat." "Adhu, sakènga bâri' bâ'ân." Nyangkoy mon satèya dâ' remma jâ. Èngghi napa èngghi? Bâh, nèko hadis. Dhâddhi orèng ghu'-lagghu' sè ghi'-soghi nèko bhâkal posang, ta' nemmo orèng sè narèma sodâ. Ayo, pong-pong, napa ghunana sadhâka? Napa tojjhuwânna sadhâka? "La tutfi'u an harrihal qubur, an sahibiha harral qubur." Sadhâka rèya bisa matè'è, bisa mareddam, bisa macellep, bisa ngorangè, bisa maaman dâ' sèksa. Mon andi' eppa' matè, jhâ' dhika eppa'. Mon andi' embu' matè, yâ jhâ' dhika embu'. Bâgi ka orèng sè bhunga. Pasti akan terjadi mon parlo samangkèn pon dâpa' kèng tèkèr. Hadis nèko. Buh, sakèng bâri' empèyan, bâri' kaulâ posang, kaulâ nyarè sarong ana', mangkèn pon mellè kaulâ pon nemmo otangan. Tèngghâl bâgi ka orèng laèn bhâi. Kan kecewa, Pak. Èngghi napa èngghi? Nèka pasti bâdâ nèka, pasti bâdâ. Dhâddhi mompong ghi' bâdâ, anfiq ma fil jaib, ya'ti ma fil ghaib. Bâgi pèssè sè bâdâ è kapèng, yâ, mon ghârrâ burungngaghi, berarti èkettan, mon lalemmes bâgi ajhi du èbuwân, jârèya kèna. Ya'ti ma fil ghaib, bhâkal dâteng ghântèna kèng ta' ghârâs. Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifuh. Ghi' bhuru sè bâgi kaangghuy dâna, bâdâ ghântèna kèng ta', yâ ghântèna sè malemma, sè 50, yâ ghântèna malem sè 1000 sol-posol. Bâdâ sè tèghâ matè ta' nèngal ghulis pèssèna, Pak. Èngghi, èngghi. Coma sedekah sè palèng bhâghus nyabâ' sè tadâ' rèng tao. Dhâddhi mon sè lakè' asedekah jhâ' bâk-rembâk ka rèng, palèng bânnya' parètongan rèng binè' kok. Rèng binè' apa jhâ' rèng mangkèn naraka sè bânnya' maso' naraka rèng binè'. Arapa polana? Kadhâng ta' kodhungan. Alhamdulillah malem mangkèn akodhungan. Ta' tao mon lagghu'. Sapa sè ngurus kok jârèya? Mè' bânnya' rèng binè' maso' naraka gara-gara kadhâng asalebbhârân. Ngoca' ustad tèng ta' tolè iman. Tèng tolè parasaan. Èngghi napa èngghi? Rèng binè' salalu. Bân ghu'-lagghu', ghu'-lagghu' nèka. Ta' onèng dâpa' ta' dâpa'. Mon rèng lakè'en sèttong, rèng binè'en 50. Rèng lakè'en sèttong, binè'en. Dhâddhi rèng binè' mon sè lakèna èbili polè, jhâ' kabherrâ. Mon terro dhâddhi rèng binè' sowarghâ, rèng lakè' dhukung. Bâ'en mon bâdâ sè sukaè mèlè, ka engko' sè mènta'aghi, yâ. Mènta sapa? Mènta'aghi sèhèr. Jhâ' la rèng binè'. Yâ, rèng binè' tèngghu ca', iku mangkana di pamarènta ta' ollè abinè polè kecuali ada tanda tangan dari sè towa. Èngghi napa èngghi? Amit, èpamorta, èpamorta. Pèghâ bhâi napa? Mon bhâi èpamoret. Bu-tabbuna jiddur kènè' ghâllu. Jelas, ghi? Parida sadhâjâ, ghi? Mandhâr bân Allah ghântèna, bân mandhâr taon dâteng bisa tamba rajâ pangajiân. Amin, ya rabbal alamin. Kalabân barokahna para ulama, syafaat Rasulullah, pertolongan di ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirul kalam, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.